Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijat wa sirri sari fi sairil asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Sadaqallahul azim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah yang berbunyi, "Inna lillahi tis'ata wa tis'in asma'an man hafizaha dakhalal jannah, wa innallaha witrun yuhibbul witra." Yang artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mempunyai nama, 99 nama yang tercantum pada nama beliau. Banyak nama Allah Ta'ala, banyak. Siapa yang menghafalnya, nah, keterangan di dalam syariat, masuk surga. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha ganjil dan paling senang kepada yang ganjil. Syariat. Kalau makam kepada hakikat, siapa yang mengetahui nama yang 99, pasti surga. Namanya 99, orangnya satu. Pas 100. Mulai daripada ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, sampai ya Sabur, 99. Jadi nang ampunnya nama itu yang dicarii. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Surah Az-Zariyat ayat 21, pada diri kamu, kata Allah. Nah, berarti pada diri kamu, innallaha witrun yuhibbul witra. Sesungguhnya Allah Ta'ala tu ganjil, senang kepada yang ganjil. Nah, jadi namanya 99, orangnya mangkat takbir ai, Allahu Akbar, yang di dalam rahasia diri. Siapa itu? Sifatnya roh, itu Muhammad. Itu yang ganjil. Makanya nama yang 99 tu ampunnya ya Muhammad, Muhammad batin. Itu sifatnya Allah. Nah, sama orang itu nah saikung gelarnya 10, gelarnya 20, si anu, si anu. Mana orangnya? Tu orangnya. Namanya 99, lalu di dalam masjid, di dalam langgar mangkat takbir. Allahu, kamana tangannya nang satu tu akbar. Berarti innallaha witrun yuhibbul witra. Nah, itu yang artinya surga. Amun kita menghafal nyaman kala. Menghafal malah ya Allah ya Rahman ya Rahim masuk surga. Itu kalau syariat bujur aja. Pokoknya tahu yang satu tadi nah. Siapa intinya? Muhammad. Itu sifatnya Allah, itu kenyataan Allah. Hakikat. Makanya lalu ada di dalam bulan puasa, bulan Ramadan. Malam ganjil, malam salikur, malam Lailatul Qadar. Nah, kalau secara syariat, temui Lailatul Qadar pada bulan Ramadan, itu orang syariat betul. Kan malam ganjil, 21, 23, 25, 27, 29. Bagadang umpamanya baamalan malam 21. Kaina pulang malam 23, malam 25, malam 27. Pas Lailatul Qadarnya malam 29, taguring inya. Nah, ayo, kaya apa yo? Parai. Itu bujur aja syariat. Itu pak syariat betul. Tapi di sini kita uraikan secara hakikat. Nah, jadi secara hakikat yang namanya malam Lailatul Qadar secara rinci, secara ringkas. Nah, Laila malam, Laila ni malam gelap kadap pana. Nah, itu hakikat maripat nih. Kalau syariat bujur haja. Ini kita uraikan secara hakikat. Pilih pian syariat kaya itu, hakikat kaya ini. Jadi Laila itu malam qadar. Nah, Lailatul Qadar. Qadar tu maksudnya kadar, kadar ketentuan Allah. Contoh, yang kaya malihat tu pian kah kadar Allah Ta'ala? Bilanya pian marasa pian malihat, berarti kada bertemu dengan si ganjil. Yang mendengar itu pian kah Allah? Nah, bilanya pian marasa pian yang mendengar, berarti kada mendapatkan si ganjil Lailatul Qadar. Yang bajalan tu pian kah Allah? Pian lumpuh, pian la haula wala, yang kudir tu Allah. Nah, itu secara ringkasnya, Laila malam gelap kada panakan diri pian. Ada kada kadar Allah pada diri pian tu, pian bajalan tu kadar Allah, yang pian malihat tu kadar Allah. Yang pian badiri, baduduk, berbaring, guring, bangun, itu kadar Allah. Nah, itu makanya malam Lailatul Qadar. Lah. Kalau orang syariat malam 21 hibak umpamanya masjid langgar. Malam 22 kosong. Malam 23 hibak, malam 24 kosong. Malam 25 baisi, malam 26 kosong, malam 27 baisi, malam 28 kosong, 29 baisi, 30 kosong. Itu secara syariat. Supaya nyaman, pian baamalan aja kada apa-apa. 21 ka 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Lah. Karena ada si ganjil nang manggawi. Temui ganjil pada diri kita, innallaha witrun yuhibbul witra. Pada intinya roh. Roh ganjil. Roh itu sifat Allah, kenyataan Allah yang bernama Muhammad. Itu si ganjil. Jadi bila pian baamalan malam 21 ada si ganjil. Bila pian malam 22 ada si ganjil. Malam 23 ada si ganjil. Malam ke-24 ada si ganjil. Malam ke-25 ada si ganjil. Malam ke-26 ada si ganjil. Malam 27 ada si ganjil. Sembahyang juhur pang ada lah? Ada. Mun kada ada si ganjil witir tu kada kawa sembahyang juhur. Nah, berarti kada setahun sekali urang hakikat. Kalau urang syariat tu bujurlah setahun sekali, tapi sedikit banar. Kan apabilanya dapat malam Lailatul Qadar sama pahalanya 1000 bulan. 1000 bulan anggap saja 83 tahun. 83 tahun. Urang tafakur pang, at-tafakkaru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanatan. Urang yang tafakur berpikir sesaat tentang diri Allah Ta'ala, membicarakan masalah ilmu ma'rifat, membicarakan masalah ilmu Allah, membicarakan masalah ilmu ketuhanan, satumat 70 tahun. Dua kali inya membicarakan tentang Allah, 140. Nang Lailatul Qadar tadi 83 tahun, setahun mahadangi, tantu lah kita hidup bulan tahun kena. Nah, kalau urang hakikat, Lailatul Qadar tiap hari. Ini tiap hari. Ini hakikat. Kalau syariat tu bujur aja, kada menyalahkan, kada boleh kita menyalahkan urang syariat. Nah, ini nih, apalagi di YouTube nih, ampun maaf. Ini hakikat. Karena di situ, innallaha witrun yuhibbul witra. Makanya kalau kadada malam ganap. Nah, bilanya ganap tu artinya pian ada, Allah ada, dua kada mau. Makanya ganjil itu pian tidak ada, yang ada hanya la maujuda bihaqi Allah. Tidak ada yang sebenar-benarnya maujud, ini wujud Allah. Bilanya dua ganap kada batamuan ganjil kalo. Nah, itu kalau urang syariat kadadanya 22. Kalau urang hakikat ada di malam 22, ada si ganjil, ada si witir, ada roh pada diri kita. Itu sifat Allah, itu kenyataan Allah nang berlaku pada diri kita. Itu nang kadar kudrat. Nah, paham? Jadi tamui si ganjil pada juhur. Bila kita tu manggawi sambahyang juhur, si ganjil lah. Ganjil tu intinya supaya nyaman, nah, roh satu. Urang kada paham gin pian pasti mangartinya. Karena si ganjil tu roh. Roh kalo nang manggawi. Pian sambahyang juhur mun kadada roh kawa lah? Pian sambahyang asar mun kadada roh kawa lah? Pian sambahyang magrib mun kadada roh kawa lah? Pian sambahyang isya mun kadada roh kawa lah? Pian sambahyang subuh mun kadada roh. Roh itu ya ganjil. Berarti dapat sudah pian malam ganjil, malam tu gelap, kada pana diri pian. Intinya Laila itu pana. Nah, itu ilmu hakikat. Lalu ada kadar, malam Lailatul Qadar. Inya dapat selaila aja lawan si Kadir. Nah, jadi amun kita tuh bapikir pulang lah. Malam 21 cangkal baamal. Malam 22 kada baamal. Amun kita pikirakan secara berarti kada ikhlas kalo. Banyak pian maupah Allah Ta'ala ai ulun baamalan malam ini. Bila pian kada baupah malam isuk ulun kada baamalan. Ayo. Nah, jar Tuhan nang ini. Nah, pikirakan. Itu bujur aja syariat. Bilanya handak baamal pian, ayu ha ka masjid 21. 22 di rumah jua. 23 ka masjid, 24 di rumah tatap baamalan. Itu. Makanya kadada malam ganap. Bila malam ganap berarti kada batamu lawan Tuhan. Ganap tu kita ada, Tuhan ada, berarti dua. Sedangkan di dalam sifat dua pula wujud, artinya ada, mustahil kadada, lawannya kita kadada. Berarti kita kadada, yang ada ini hanya siapa? Sifat kita ya memang diadakan, mun barang yang diadakan memang tiada. Min adamin ila wujudin wa min wujudin ila adamin. Asal kadada, lalu diadakan untuk menyatakan adanya Allah, Allah. Lalu ada. Nah, makanya kalau di dalam hukum syariat pulang, nah, sempurnakanlah salatmu dengan witir. Nah, lalu kalau salat kita lima waktu, lalu sempurna dengan witir. Witir tuh, salat witir tuh bisa satu, bisa tiga, bisa lima, bisa tujuh, bisa sembilan, dan seterusnya. Nah, itu dengan gerakan. Itu syariat. Kalau dengan hakikat, pian salat itu nah, sempurnakan lawan witir. Jakanya ibaratnya tuh, pian tahulah, nang sambahyang juhur itu tahulah. Si witir, bila kada witir, pian kada sempurna. Itu pemahamannya. Syariat betul kaya ini, hakikat betul. Jadi kada ada nang salahnya. Nah, seumpamanya kada tagawi witir, kada tagawi nih, sempurna inya kepada nang witir nang manggawi. Syariatnya lalu witir satu. Satu kaumpamanya, koler tiga, lima, tujuh, sembilan. Jangan sampai yang witir ja lima waktu aja parai. Nah, jadi salat witir ni samalaman cuma sakali. Habis isya kah jadi nyaman. Setelah ba'da isya, salat witir satu. Jadi bila salat tahajud kada lagi bawitir. Bilanya imbah isya kadada pian salat witir, kena bilanya tahajud buati witir. Nah, bila kada tagawi jua, sempurnakan kepada diri nang ganjil, nang ganjil, nang witir. Witir tu ganjil. Nah, di situnya maandak. Jadi di sinilah sempurnakan salatmu dengan witir. Sama kita bajikir tadi nah. Mun kadada dengan witir, kada kawa bajikir. Kita membaca salawat, maulid habsyi, mun kada dengan witir, kada kawa. Nah, jadi witir tu kan ganjil, berarti dapat lawan si ganjil. Kalau syariatnya, lalu malam ganjil, malam salikur. Bila kada 21, 23, 25, 27, 29. Ganjil kala. Amun kita urang hakikat, temukanlah Lailatul Qadar nang ada pada diri, jangan mahadang satahun sakali. Tiap hari. Itu intinya. Kan tiap hari kalau lawan si ganjil itu pemahamannya sama. Sama nang kaya bulan puasa. Kan bulan puasa itu syariatnya 1 bulan, hakikatnya 11 bulan. Kan kalau nya syariat, intinya aja, kan kalau bulan Ramadan dilarang kalau makan, dilarang memasukkan barang nang di luar ke dalam. Ini kan barang di luar, nah, banyu masuk ke dalam dilarang kala. Nah, itu secara syariat. Kalau secara hakikat, dilarang barang ikam nang di luar tu nah umpat bamasuk kepada wujud Allah tu, batutunggal Allah Ta'ala aja, jangan ikam mamasuki lawan Tuhan. Itu maknanya. Berarti 11 bulan. Nah, makanya jar artinya bulan puasa manahan nafsu sama. Jangan cuma di bulan puasa. Di bulan lain pun tahani nafsu. Jangan pian nang malihat, jangan pian nang mandangar, jangan pian nang bajalan, jangan pian nang bakudrat, jangan pian nang hidup, jangan pian nang bakuasa. Nah, puasa lah. Nang ngaran puasa ni sabarataan. Puasa mata, jangan pian nang malihat sifat basar Allah Ta'ala. Nah, puasa talinga, jangan pian nang mandangar sifat sama Allah. Jangan pian nang bapandir, itu bas, itu kalam Allah. Nah, berarti tiap hari kalo. Mun bulan puasa haja umpamanya, berarti yang sekarang ni pang siapa nang melihat? Nah, makanya basar Allah melihat Allah, sama Allah mendengar Allah, kalamullah berbicara Allah, kudrat Allah, kuasa Allah, iradatullah, kehendak Allah, hayatullah, hidup Allah Ta'ala. Nah, berarti di situ ada syariat, ada hakikat. Syariat bulan puasa, lalu sabulan. Hakikat puasa, sabarataan. Nah, baik bulan Januari, Februari, Maret, sampai Desember. Kada kita orang melihat. Nah, tahani hawa nafsu. Bilanya kamu yang melihat tu nafsu. Bilanya kamu yang mendengar, nafsu. Bilanya kamu yang salat, nafsu. Yang benar yang melihat hakikatnya Allah. Yang benar yang mendengar hakikatnya Allah. Yang benar hakikatnya salat, aqimis salata li zikri. Diri, diri, diri yang salat. Kalau kamu yang salat, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celaka bagi mereka yang salat. Ini yang dikaji ilmu. Bukan banyaknya baamal, amun lawan si ganjil kada tahu kaya apa. Wajiblah menemui si ganjil, wajib. Tuhan tu sidin handak minta kanali, handak minta pinandui. Sebenarnya sidin kada minta sembah, karena kita kada kuasa manyembah sidin. Mun kita tu kuasa manyembah sidin, berarti kita hidup. Nah, makanya sembah menyembah tu tidak ada. Sembah tu dua, itu bahasa Sangsakerta. Lain Kristen menyembah patung. Kristen menyembah Yesus, Buddha menyembah patung. Kalau hanya kita tidak menyembah Allah, tidak. Tapi menyatakan adanya Allah. Aqimis salata li zikri, diri yang salat. Makanya kada menyembah. Kalau menyembah ini jelas dua, itu bujur aja orang kada Islam. Karena dalilnya man abdal isma dunal makna fahuwal kafirun. Barang siapa menyembah Allah, kada tahu lawan Allah, kafir dan jahil. Padahal hibaknya baamal baibadah, kada mau menuntut ilmu hakikat. Ayo. Pada umur 60 70 sudah, jiun kaya apa? Yang ditanya kita masuk ke dalam kubur oleh malaikat Mungkar Nangkir, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Ayo. Ah, itu yang ditanya, berapa saat amal kadada. Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi wal Ka'bah kiblati wal Qur'anu imami. Nah, jadi di sini yang pertama tentang diri Allah. Makanya sesuai aja dalil awwaluddin wajibin nas ma'rifatullah. Awal-awal agama wajib bagi manusia mengenal Allah. Kenali Allah yang ada pada diri, yang nampak kepada diri. Mengenal dengan ilmu. Nah, lalu dapat si Qadar, Lailatul Qadar. Laila malam gelap kadap pana. Nah, itu intinya. Pana diri kita. Kadar Allah yang berlaku kepada diri kamu. Tu yang melihat kadar Allah. Tu yang mendengar kadar Allah. Tu yang turun naik napas kadar Allah. Kadar tu kan ketentuan Allah. Allah Ta'ala menentukan yang melihat. Nah, Allah Ta'ala menentukan yang mendengar. Allah Ta'ala yang menentukan yang berjalan. Allah Ta'ala yang menentukan yang hidup. Bukan kamu yang hidup, tapi Allah. Nah, jadi dapat Lailatul Qadar. Mbah dapat nang ini kuler limbah amal kadanya kaitu. Maksud ulun tu malam 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Di juhur, asar, maghrib, isya, subuh ada Lailatul Qadar. Di jikir ada Lailatul Qadar. Di salawat ada Lailatul Qadar. Pian bajalan mulai rumah ka majelis ada Lailatul Qadar. Nah, jadi di sini, jadi hikmah Lailatul Qadar. Untung malam ini bila turun. Nyaman mengerti jua. Nah, renungkan. Kita umpamanya diri sudah tua 60, 70 tahun, kada kanal lawan Tuhan, tetap mati di dalam kekufuran. Kan masuk dalam kubur lagi, balum lagi kena di alam mahsyar. Yang masuk kubur aja kan ditanya oleh Mungkar Nangkir, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Nah, ayo kaya apa? Amun nang bancir tu nya tenang ai nya. Cir, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Lalu jar si bancir baduduk bakipas. Masa sih malaikat padang sunyi ada yang nanya-nanya. Dicucuk malaikat ai, cuk, cucuknya burit si Asoy tadi. Asoy ya. Napa Asoy-Asoy? Nah, kanyamanan mau dicucuk. Carinya kayu galam oleh malaikat, cuk. Mana tahan. Kisah ada nang bujurnya. Amun nang kisah mukjizat kan ditanya oleh malaikat, "Siapa Tuhanmu?" "Anggur merah." Pukulnya lagi, dahsyatnya. Pukulnya lagi, teganya, teganya, teganya. Nah, jadi dapat sudah Lailatul Qadar. Jadi tahun kena ayu lagi pian. Handak bamalan 21, 22, nah ini intinya. Jadi sedikit aja marangkumakan. Kan Laila, nah Laila Qadar, Lailatul Qadar, Laila malam gelap kada pana, sedikit aja. Qadar ketentuan pian, ketentuan Allah, bukan ketentuan pian. Jadi bukan artinya nang pian baamal malam 21, 23, 25, 27, 29 ja kada. Malam 21 sampai malam 30. Di luar bulan puasa, sambahyang zuhur, sambahyang asar, sambahyang maghrib, sambahyang isya, sambahyang subuh. Jadi alhamdulillah sudah terdapat Lailatul Qadar 1000 bulan ya. Nah, 1000 bulan 83 tahun. Nah, itu orang syariat. Amun kita hakikat, kada usah mancari pahalanya lagi, itu bisa aja Allah Ta'ala. Yang penting kita ikhlas dan rida. Makanya orang makrifat itu sebelum mengangkat takbir, "Ilahi anta maksudi wa ridaka matlubi, atini mahabbataka wa ma'rifataka," ya Allah. Artinya bahasanya itu, "Ya Allah, hanya Engkau tujuanku, hanya Engkau yang kumaksud, hanya keridaanmu yang aku cari. Keridaanmu yang aku cari, mahabbah cinta kepada Engkau, ya Allah." Nah, jadi kadada meminta pahala nih. Amun Allah Ta'ala tu rida, jelas pahala. Amun kita minta pahala banyak, belum tentu rida. Nah, jadi jakanya ibarat tu keridaan dahulu. Mun Tuhan tu sudah sedia kidam, sedia meridai kitanya. Kadang-kadang kita, "Ya Allah, ridai ulun." Kita rida ka Allah Ta'ala. Ketentuan, baik sakit, baik nyaman, baik susah, baik sugih, nah, kan rida dahulu. Bilanya kita rida, tentu Allah Ta'ala rida. Jelas bilanya rida, pahala dapatnya. Bilanya pahala, belum tentu lagi rida. Nah, jadi Lailatul Qadar pada diri bukan setahun sekali, bukan pada bulan Ramadan, tapi hari-hari kita mendapatkan Lailatul Qadar si ganjil tadi, yaitu roh itu adalah sifatnya Allah yang bernama Muhammad. Al-Fatihah.